Matthew kapi kasang 6. Ngachonkhamiwui pongli tamkachithei. Nathumna sākhangayi kaphā ot kasā chi mibingna matheikhavai ning ngasharlu, kaje nathumna chitheikhavai sākha, kazingli khalei nathumwui Avāwui eina sāman masamphangmara. Chiwui vang eina nana kachikathā khavāta mi akhali khangachon khami tharan, phākakhaningabingna synagogue li kala chānreili mibingna sovairanu da kasā thāda yaruili masāchithei zatalu. Kha nana lemmet khami tharan, nawui yāshongna kasā chi nawui wuishongli matheingasakalu. Chithākha nawui lemmet khami chi khangathumli lei, kala ngathumda katheiya nathumwui Avāna nali sāman mira. Seihā kasāwui pongli tamkachithei. Nathumna seihā kasā tharan, phākakhaningabingna kasā thāda masāphalungmara, kaje athumva mina theivairanu da synagogue li kala chānreipheili nganinglaga seihā sākazat ningchānga. Ina nathumli kachangkhat kahāngna, athumna samphang khangayi chi samphanghaira. Kha nana seihā kasā tharan, nawui kāli zangda, khamong shonghailaga, mik eina makathei nathumwui Avāli seihā sālu. Kala nathum ngathum kahai saikora katheiya nathumwui Avā china nali sāman mira. Nathumna seihā kasā tharan, Gentile bingna tuicho sorngasaida kakhor thāda masāalu. Kaje tui kachungkha kahāngwui vang shāmira da athumna phaninga. Athum mathālu, kaje nathumna maporanglakha nathumwui khavāt chi nathumwui Avāna thei. Chieina hithāda seihā sālu. Kazingramli khaleiya ithumwui Avā, naming tharmathengmeiranu, nawui wungram rāshungmilu. Kazingramli khavai thāda okathuilila nawui ning eina paimilu. Aja ithumli thangthangwui kashak kazā chi khamilu. Ithumli khayon khamāng kasābingli ithumna pheomi kahai thāda, ithumwui khayon khamāngla kapheomilu. Kala ithumli kasuili mazang ngasakmialu. Kha makaphāwui eina kanmilu. Nathumna mibingwui khayon khamāng pheomiakha, nathumwui kazingramwui Avānala nathumli pheomira. Kha nathumna mibingwui khayon khamāng mapheomiakha, nathumwui Avānala nathumwui khayon khamāng mapheomimara. Kakhumwui pongli tamkachithei. Nathumna kakhum tharan, khanangzan eina phākakhaningbingna kasā thāda mapamchitheialu. Kaje athumna athumwui kakhum chi mibingna theivairanu da zakmai ngateingasaka. Ina nathumli kachangkhat kahāngna, athumna athumwui samphangran chi samphanghaira. Kha nathumna kakhum tharan, akuili thaola neolu, kala maila ngatap khariklu. Chieina nathumwui kakhum chi mina maningla, kha ngathumda khaleiya nathumwui Avāna theira. Kala ngathumda katheiya nathumwui Avāna nathumli sāman mira. Kazingramli lan kakazip. Nathum khalattawui vang okathuili lan makazipphaialu. Aka akaina shaihaipai, kala maripaipaida shimānhaipai, kala khalebingna shaokhailaga lithuihaipai. Kha nathum khalattawui vang kazingramli lan kazipphailu. Chili aka akainala mashaimara, maripaila mapaimara, kala khalebingnala shaokhaida malikhuimara. Kaje nathumwui lan khalei pamli nathumwui ningla leira. Phasāwui kahor. Mikna phasāwui thaomeina, namik mathingakha naphasā katonga horchamri haira. Kha namik mamathingakha na phasā katonga tangmangting haora. Chieina nathum nawuili khalei kahor chi tangmanghaiakha tangkhamang chi kayākha hakmahā khala? Varewui lan. Khipānakha akhava khaniwui otram mangathararmana, kaje ana akhapāli yangkharinglaga akhapāli leishira. La akhali mashitlāklaga akhapāli ningkachaira. Nathumna Vare eina lanli otram mangatharumpaimana. Chiwui vang eina ina nathumli kahāngna, nathumna ringkhavai khi zā khi mangra, la phasāwui vang khi ngavaira kajiwui vang malung maringalu. Mirinna kashak kazāli, kala phasāna kashang kachonli mamataimeimala? Kazingramli yongkazat vānaobingli yanglu, athumna khayaola kahātla, chumli kazip kahaila maleimana. Chithālala kazingramli khalei nathumwui Avāna athumli mizai. Nathumna athumli aman masakmeimala? Nathumwui ngachaili khipāna malung ringhaoda awui mirin angaritli khuiningkha mataisangshap khala? Khiwui vang eina nathumna kashan kachonwui vang malung ringkhala? Luiwui timrawonbing kathāda haksang khala da machuk yanglu. Athum otla masāmana, sakla masāmana. Chithālala ina nathumli kahāngna, Solomon eina tangda chiyākha tekmateida okthuisālala, awon akhawui khamathā thāda mangavairarmana. Luili aja onlaga akhama meilungli horsanghaoki kaje awonrongbingli Varena chiyākha mathāda sāmiakha, nathumli ana sakmataimeikhārda masāmimarala? O shitkasang kateowabing! Chiwui vang eina ithum khi zāra, la khi mangra, la khi ngavaira khala da malung maringalu. Kaje Gentile bingna katonga hi phāzata. Kala nathumna saikora hi darkar sāi kaji nathumwui kazingramwui Avāna thei. Kha rimeikapta nathumna Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phārifalu. Chithākha saikora hi nathumli ngarumsangmira. Chiwui vang eina akhamawui vang malung maringalu. Akhamana akhamawui vang malung ringhaora. Thangthangwui kakhanang chi thangthangwui vang shapranu. Matthew kapi kasang 7. Kateili bichar kasā. Bichar masāalu, chithākha nathumlila bichar masāmara. Kaje nathumna bichar kasā tākam eina nathumlila bichar sāra. Kala nathumna kateili khān katam yākha nathumlila tamra. Khisāda nachināwui mikli khayam kazang chi theilaga namikli thingumrikkha kazang chi matheithu khala? La namikli thingumrikkha zanglaga kathāda nachināli, namikli khayam kazang chi ina khaimiga da hāngpaira khala? He phā kakhaninga, rimeikapta namikli thingumrikkha kazang khayam chi khaishok haifalu. Chiwui thili nachināwui mikli kazang khayam chi khaishokmi khavai mathingrik eina theira. Kathara ot chi fali mamialu, athumna hanungda makeipaishina. Kala khaying mukta chi khokwui mangāli mahorsangalu. Athumna nai kazazamlaga naiphum haipaishina. Polu, phālu, shaolu. Polu, nali mira, phālu, nana samphangra, shaolu, nali shomira. Kaje kapomi kajivana samphangra, kala kaphāmi china samphangra, kala kashāwalila shomira. La nathumwui ngachaili avāva khipāna anaomayarana khamui poakha ngalungkuimi khala? Kala ana khai poakha ali pharamida, nathum maphāsālala nathumwui naongarāli khamathā ot mitheiakha, kazingramli khaleiya nathumwui Avāna ali kapobingli kayākha mataimeida mira khala? Chiwui vang eina nathumwui ning kachāchāng chi mibingli sāmi ngasakkhangai thāda nathumnala athumli sāmilu. Khikhalajila hi ain eina marān tuina. Khamashung ngavei. Khamashung ngavei eina zanglu. Khikhalajila shimān khavaiwui ngavei chi mashālāka, kala shongfa chi zatphālāka, kala chi eina kazang mi chunglāka. Kharing mirinli thanvā khavai ngavei chiya mashilāka, kala shongfa chi saklāka, kala chi mi kateokhamangna phākhuiya. Thingrong kala chiwui athei. Minama marānbingli ngasharlu. Athumna yaohui ngavai khaninglaga rai. Kha alungli athum sākakathān ramfa kathāna. Nathumna athumwui kasā khavā eina theikhuira. Kashatrongli drakhathei kala kuivārongli khaorāthei mamathei ngayaomana. Chithāda sāda khamathā thingrong kachivana kaphā athei mathei, kha makaphā thingrongna zakkashi athei mathei. Khamathā thingrongna zakkashi athei mamatheipaimana. La zakkashi thingrongna khamathā athei mamatheipaimana. Khamathā athei makhamathei thingrong kachiva tuteklaga meilungli horsanghaora. Chithāda sāda athumli nathumna athumwui athei chi eina theira. Nathumli I matheisālākmana. Ili Proho, Proho da khangakaowa mi kachiva kazing wungramli zangki kaji maningmana. Kha kazingramli khaleiya iwui Avāwui kaphaning kasā china zangra. Chithanghon mi kachungkhana ili, Proho, Proho, ithumna nawui sāshap pangshap chi eina mamarān mala? Kala nawui pangshap eina kameo makashamshok mala? Nawui sāshap pangshap chiwui alungli ithumna matakhak kahai tarākha masāmala? Da hāngra. Chieina ina athumli, nathumli I matheisālākmana. Iwui eina thulu, makaphā kasābing, da hāngra. Shim kasā khani. Chieina iwui tuibing hi shākhuilaga kasā mi kachiva lunghardungli shim sākā kahaiya thangkhama mi kathā ngasāra. Kazing roda tara phonga, kala masinala shim chili panglāk eina ungphanzaiya, kha shim chi majimana, khiwui vang khala jilaga shim chi lunghardungli sākā kahaina. Kha iwui tuibing hi shākhuilaga chi makasā mi kachiva chiya awui shim situidungli sākā kahaiya mangkhamaa mi kathāna. Kazing roda tara phonga, kala masina shim chili ungphan kaza eina shim chi chitāhaowa. Jishuwui sāshap pangshap. Jishuna hibing hi hāngser kahaiwui thili awui tamkachithei chi theilaga yarui saikora matakhak haowa, kaje ain kathembingna tamkachithei mathāla ana sāshap pangshap eina tamchithei. Matthew kapi kasang 8. Pharai kakazā mi akhali raikhami. Jishuna phungreiwui eina katā tharan mi kachungkhana awui thi shura. Kala yanglu, pharai kakazā mi akha rāda awui mangāli hukthi zangda hānga, Proho, nana tharmika chiakha ili tharmishapa. Chieina Jishuna awui pāng katingmada ali sāzada hānga, Ina sāmilākra, tharchaohaolu. Ngalāngda awui khangaphar chi tharhaowa. Jishuna ali hānga, Khipālikha mahāngalu, kha vālu, nawui phasā chi pāngmonli achitheilu. Kala mibingna theikhui khavai Mosesna kaso kahai chikatki kaji chi achikatlu. Shipai akhava akhawui shitkasang. Jishuna Capernaumli vākazang tharan shipai shākhawui akhava akhana awui mangāshong rālaga ali khorumda hānga, Amei, iwui rao akha phasā ngakaida thihailaga marlāk eina kazāda shimli pida lei. Chieina Jishuna ali hānga, Ina rāda raimika, raimira. Kha shipai shākhawui akhava china ali ngahānkai, Amei, nali iwui shimli chizunki kaji iwui matik maningmana, kha thāda tui chimang hāngmimalu, china iwui rao raihaora. Kaje ila iwui azingli shipai ngavālaga akhavabingwui azingli ot kasā mina. Kala iwui azinglila raimi tarākha lei. Kala ina akhali, vālu jiakha ana vāi. Kala khangatei akhali, rālu jiakha ana rāi. Kala iwui raoli, hi sālu jiakha ana chi sāi. Jishuna chi kashā eina matakhak haida ali athi kashurabingli hānga, Kachangkhat eina ina nathumli kahāngna, Israelnaobingwui alungli ina hikathā shitkasang masamphanglākmana. Ina nathumli kahāngna, mi kachungkha zingsho zingtunwui eina rāda kazing wungramli Abraham, Isaac kala Jacobli phazā rumra. Kha wungramwui naomayarabingli khamayara tangkhamangli horshok haora. Apam chili athum kachapla chapra, kala ahāla tarira. Jishuna shipai akhava chili hānga, Ungulu, kala nawui shitkasang athishurda shokranu. Kala rao chi pung chichang chili raichao haowa. Jishuna mi kachungkhali raikhami. Jishuna Peterwui shimli akazang tharan Petershi aniva kharurda pikasā thei. Jishuna awui pāngli sākaza eina kakharul chi raihaowa. Chieina ana ngakarthuida otram ngathami. Chithang ngazin kameo kazanga mi kachungkha awuili khuirai kala ana tuikhurnao akha eina kameobing chi kashamshok serhaowa, kala kazā saikora raimiserra. Hi Isaiah marānna, ana ithumwui kakazā saikora khuithuimiya kala ithumwui kazāt saikora phungmiya da hāngkahai ungshung khavaina. Jishuwui thishurki kachibing. Ara mi kachungkhana ali rākui khanam chi theida ngayi lākhavak vāser khavai ana kasoi. Kala ain kathema akhana ali rāhānga, Ojā, nana kazat zatpam kachida i nathi shurga. Chieina Jishuna ali hānga, Ramfawui akhulla lei, khamasaili yongkazata vānaobingwui athipla lei, kha miwui naomayarawui ngayaizangda ngasāmkhui khavai apam akhala maleimana. khangatei sākhangatha akhana ali hānga, "Amei, rida ishāvāli ungchifa haifuka." Kha Jishuna ali hānga, "Ithishurlu, kathena athum khalattawui kathi chifakhavai haihaolu." Jishuna siphan zingrot kakham. Jishuna marikhong kakatong eina awui sākhangathabingna athishura. Kala yanglu, samudrali siphan zingrot panglāk eina ngashiungda marikhong chi tara khangaphaona ngaphumki jihaowa. Kha Jishuva piphup hairasai. Chieina athumna ali amathot khuida hānga, "Amei, ithumli kanmilu, ithum shimānki jiura." Ana athumli hānga, "Khisāda nathum ngacheehao khala, he shitkasang makhalei mibing?" Chiwui thili ana ngakarthuida ngasi eina samudra chili chingrihai khavai kharara, chieina varihaowa. Mi kachiva matakhak haida hāngngaroka, "Hi kachikathā mi khala, masi kala samudra eina tangda awui kahāng nganāle." Jishuna kameo kazanga khanili raikhami. Chiwui thili Jishuna lākhavak kankālaga Gadara kaho ngalei chili vākashung tharan, kameo kazanga mi khani chikhur pamwui eina shokta ali rāngaroka. Ani sāshilāk haoda mi khipākha shongfa chili mazatlengmana. Jishuli samphang khaleoda anina vaoda hānga, "He Varewui Naomayara, inili nana khi sāki kaji khala? Atam maungshungranglakha nana inili rekharek khavai apam hili kharāla?" Atam chitharan athumwui eina katāda hok ashangva akha phazā zatda leisai. Chieina ali kameobing china, "Nana ithumli kashamshokra jiakha hok ashangva chili khavāzang ngasakmilu," da poi. "Thulu," da Jishuna athumli hānga. Chieina athumna shoklaga hokshang chili vāzanghaowa. Kala yanglu, hokshangva chi samudra phei amai tarenli yongkachup tāda tarali hikthatser haowa. Hokkhombing china keinungli ngasamunglaga kashok otshot saikora kala kameo kazanga khani chili khi shokhao khala kaji unghāng chithei. Yanglu, keinung chiwui mi katonga Jishuli ngarok khavai shoka, kala athumna ali kathei eina aramwui eina thuimihaolu da athumna rāpoi.